Haimena ze hegî ma yi zai haimena ze kelum de lei. Namai keriekeu zie 18 tingkum kum 2025, kam mai hegî gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai ra de lei. UGCme ne naikum tingkum kum 2025 kum pepi bang ge university kedi kedibe kechum du ze ban tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe university kechum kedi kedibe du ze UGCme ne ban tew tew kam tuabe ge ze Sunrise University, Alwar and Singhania University zai Jhunjhunu University, aibe university kechum kedibe du ze ban tew tuan di de lei ze cheu ze aibe university ramme ge chunane PhD gumbe exam kedibe du tew lak ku da zai chirmak ze admission du lu lak ku de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2025 Republic Day 26 January mai dezaine Indiaram kedei ge program kedibe bam gu dai zai chige Indonesia kedei gu President tewbepeu ne Chief Guest chang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Indiaram kedei gu Foreign Ministryme lam gene rangpat nchi gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge naikum tingkum kum 2025 kum ge assembly election ze lamui de lei. Zai assembly election ge chunage Aam Aadmi Party, BJP zai chirmak ze Congress Party kedi kedibe political partyme ramme ze chige me gu candidateme ramme du ze pebam zai pe gu ground ge ze teikeu gai ze lamui de lei. Zai chige Delhi ge naikum ge assembly election ge ze Congress Partyme ne penui gu candidateme pelane mina 70me du ze chunage pebam benai pepung ge teigut kai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Hindi film gu actor dika kesangbe peu Saif Ali Khan kacheube peu du ze ndamai ge ziemmena ne pechu pa keringbe je tew ngga ra hangge peki kelungme ge lu zai peki gu chibe floor 12 ge hang lu ze tewchat ra ge tew ze pechu seki poine chakku kene lo seruk sing ze pepum ge pui gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze pechu hereuki teitat lu ze hereuki ge pi gaibe luage chibe chakku zam chai heki poine ne pechu subibe pezam gene hegei poine ze du lupat de lei ze cheu zai pa chunage Saif Ali Khan ze pelane yi de lei ze du kacheu de lei. Zai chirmak ze Saif Ali Khan du ze tewchat ra hangge peki ge gutbe peu gu CCTV ze du ngaupat de lei ze kacheu de lei. Britain kedei gu Prime Minister tewka hechibe peu Starmer ze chunage Ukraine kedei ge ngkeu chang gai lu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Ukraine kedei ge tingkum 100 gu hangge agreement ze du tew gu lei ze cheu zai chirmak ze Ukraine kedeime kangngabe kanang nangbe ria ze daudui tane Britain kedeime penui lam gene nga gu lei ze kacheu lei. Israel kedeime menai Hamas kedeime peting ketibe gene tesi sia ze herei ze mina kekieme penui keringbe ze kakai ze mina kekieme miki ze du bam gai rabe bam ga keleu ze kebuk sang gai lube chang chuna pekeu keu 15 chang ge Israel kedeime nai Hamas kedeime ne hesui nsam gai lu ze ceasefire tew ra hangge elan ze tew ze sapat nchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane aibe ze anai kum tingkum kum 2025 keriekeu zie 19 gene aibe ceasefire hingde ze tatchu gu lei ze kacheu de lei. Zai Hamas kedeime ne aibe Israel kedeime nai penui gu country kakge ze aibe kedei kena kakge ze ceasefire tewbe ze Hamas kedeime ne accept tew ze lun gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunane Israel kedeime menai a Hamas kedeime kakge peting ketibe gene tesi sia ze herei kandibe herei ze bamme ze saukeu di gu de lei ze cheu ze chirmak ze chunane penui gu kakge ze ceasefire hingde ze du tando gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge America kedei gu chunage President tabam ge saura kabe peu Joe Biden ne du sapat nchi gai de lei ze cheu ze Indiaram kedeime ne du aibe Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge ceasefire tew rabe du ze hegui ze penui ne du welcome tew ku de lei ze sa lei. America kedei California Los Angeles ge hemi taube ge chuna pelane mina hang 27me penui keringbe ze ngga chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze hemi taube ze chuna re kechangbe du panchui panchui gane tau ze lamui de lei ze cheu zai chunage chige hemi taube pe gene misongga ze mâ petau dibe zai chirmak ze ziemmena miki ki kibe zai chirmak ze Hollywood miki ki kibe ramme ze du misongga ze hekibe ramme runsia ton di de lei ze sa lei. Zai chirmak ze chige battery storage storage plant dilangbe America kedei ge chibe ge du hemi taupatbe gene hemi ze tau nchi kesang ze tau de lei ze cheu ze chuna America kedei ge hemi tau ze bambe ze Los Angeles ge panchui panchui ge tau ndu ze lamui de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State Tamenglong District gene chu ze North East Assam State Dima Hasao District Mahur kakge gari mpui ki kedibe National Highway NH 2na ge 137 teleu ze bambe ze bam kekiebe bam ge teleu luai de lei ze kacheu de lei. Zai aize chunage aibe mpui ze luai gai dezaine Haflong benai Tusiam kak ze kunta kakena sone du ibe gene tap dui ra hangge du nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Guwahati gene aliame Tamenglong chang ra hangge du kunta kaksena teset riagumbe gene anui aibe kak ze tebei ze tew nrui dui lei ze cheu ze aibe mpui ze chunage kelo kesang ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Mai keriekeu zi 18 tingkum kum 2025 kamai hegi gu Zeme mâ ngkane aigene luai gai ra de lei. Zai nangnui haimena ne Zeme mâ ngka ze pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.